Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны ачымазара ҿкы аԥырҟәҟәааразы ареспублика аҟны аԥкрақәа алагалоуп. Урҭ ирынагӡашьоу иалацәажәон ажьырныҳәа мза 15 рзы Очамчыра араион ахадараҿы имҩаԥгаз аилацәажәараҿы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҳәынҭқарратә напхгаҩцәеи ауааԥсыреи инарыгӡалароуп ковид ачымазара аԥырҟәҟәааразы Аԥсны Ахада иусԥҟа аҿаԥҟарақәа рықәныҟәара анагӡара иазкын Очамчыра араион аҿы имҩаԥгаз аилацәажәара. Уи иалахәын ақыҭақәа реиҳабацәеи амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иҳәеит, ачымазара ҿкы ицәырнагаз ашәарҭа макьанагьы шыҟоу, зегьы ирыхәҭоуп ахыччаразы аԥҟарақәа рықәныҟәара. Аизара мҩаԥаҳгароуп, избан акәзар, абри иахьа даараӡа хәыҷык, иаша азыҳәан, ахьанҭарақәа ҟалеит. Ԥыҭҩык хәыҷык хырҩаҭашәа, егьишәа, абасшәа ауп ҳшахәаԥшуа, аха ари уажәшьҭа ус иауӡом, иӷәӷәаны ҳара иҳамоуп аилагарақәа, ҳара ажәлар. Избан акәзар, иҳадырҵо ҟаҳҵаӡом. Ақәҵара ҳадаҳкылароуп абри иҟаҵатәу иҟаҵам. Ачымазара ҿкы аҿиара инамаданы, Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу аџьармыкьа хада аус аулароуп мчыбжьык ахьтә ҩынтә. Аџьармыкьа. Аџьармыкьа аҿы ами, нас, еиҳарак ақыҭа аҟынтә иаауама, анахьоума, арахьоума, уа, убраагьы ахашеи амҽышеи рыда ус амуа иҟаҳҵо. Араион ахадара изларыӡбаз ала, русура ааныркылоит азеиԥш крыфарҭақәа, уахь иаҵанакуеит аԥацхақәеи ақьафурҭақәеи. Обиектқәа, абарҭ акрыфарҭақәа ахьыҟоу, аԥацхақәа ахьыҟоу, абарқәа ахьыҟоу, кафеқәа, абарҭ зегьы иарктәуп. Ақәҵара инақәыршәан убасгьы аԥсыжрақәа раан еиҿыркаауа аиныхрақәа рымҩаԥгара иаҟәыҵтәуп. Убыс иҟалар ҟалоит, уи хәыҷык сажәа хьанҭахаргьы, аха ҳазжуа даҳмоу абас адәы ҳақәхаргьы, ҳнеиҿаԥшы-ааиҿаԥшуа абас ҳақәхаргьы ҟалоит, абыржәы ихьшьӡо ҳҽаанаҳамкылар. Ирыдыркылаз ақәҵара ахылаԥшра рнапы ианҵоуп араион ахадара ахаҭарнакцәеи, аҟәшақәа реиҳабацәеи, амчратә усбарҭақәа русзуҩцәеи. Очамчыратәи араион хәышәтәырҭаҿы аковид чымазара зцәа иалоу ирзалху 27 ҭыԥ рҿы ишьҭоуп ачымазцәа. Ҳазҭоу амза инаркны арахь идҵаалаз рҟнытә 172-ҩык рҟынӡа ачымазара ҿкы рыдбалан. Мышкы 100-ҩык рҟынӡа анрыдҵаало ыҟоуп ргәабзиара зеиԥшроу ашьақәыргыларазы, аха ахәышәтәырҭа уиаҟара алшара амаӡам. Иахьа сара уажәы ҩынтәуп саауеит, сгәыла ҷкәынак даазгоит, акоронавирус апалочкақәа ргара азыҳәан, аочередь ҳшықәгылоу инҵәагәышьеит наҟ, ҩынтәуп иахьа. Арахь уҵаар, уаҳа ҳамам рҳәо. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, иҟоу ахьҭақәа ачымазара ҿкы аанкылара иацхрааӡом. Убри аҟнытә зегьы иҳахәҭоуп ахыхьчара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра аинфекциа рацәыхьчаразы аоперативтә штаби, иара убас ауаажәларратә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи ҳтәыла ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵоит, ҳазҭагылоу аамҭа зеиԥшроу гәаҭаны агәҽанызаара ӷәӷәа аадырԥшларазы. Ҽаанбзиала инеиаат, ҳауаажәлар! Аԥсуаа аҿатәла аасҭа жәытәтәи аныҳәа иаҳа ирыдыркылон. Иацы жәытәла ашықәс ҿыц ҳҭалеит. Анцәа ду сиҳәоит, ҽаанбзиала инеиуа ҳауаажәлар ажьырра алыԥха рыманы, ажәлар рылыԥха аиҳабыра еиҵба ихаҵгылара бзиа ҳәоу еиқәшәара рыманы абас иҟауҵаразы ҳәа Анцәа ду сиҳәоит. Абжьаракы сара издыруа, исаҳахьоу абыргцәа дуқәа рыла даара агәаҟра дуӡӡақәа рхыргахьеит ҳауаажәлар. Абри аҿкы чымазара иахҟьаны, 19-тәи ашәышықәса ианалагаз, Испаниантәи иааз чымазаран аҿкы бааԥс асԥанк ахьдырҵеит аԥсуаа. Абри иагаз рацәаҩуп, иара са сахьиз қыҭа Ҭхьынан уаҟагьы иагаз ԥыҭҩык ыҟоуп, ҳаиашьара аԥҳәызба саб иҳәон, лчамгәыр рҳәара мацара аӡә даԥсан лҳәеит, ҭаацәарамкәан абас дагеит. Ус шаҟаҩ агада, аха убасҟантәи аԥсуаа ахыхьчара бзиа рыман, сара сабгьы шәышықәса дырҭыҵны иԥсҭазаара далҵит, убри ачымазара ихьит, аха дацәырыхьчеит иани иаби, аҳәоу еиқәшәара, аиҳабы ииҳәоз аиҵбы аныҟәгара, абри ахаангьы ҳауаажәлар рҿы иҟан, Абыржәы иҟоу аҩыза иҵегь еицәоума уҳәо, абас иҟан убасҟангьы, аха ажәлар реихаҵгылара, рыпату еиқәҵара, ахыхьчара иахьа абыржәраанӡа ҳаанагеит. Ари ачымазара иҟалаз адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҳәынҭқаррақәа ирыхьит, 2 миллионки бжаки иреиҳаны ауаа гахьеит. Сара оумашәа избоит, џьара-џьара ҳара ҳауаажәлар абри ачымазара бааԥс иҟоу агәра рымгошәа збоит абас сара. Уи еимҳәами, егьими ҳәа абас зҳәақәо ыҟоуп. Изакәытә ҵарауаа дуқәоузеи ҳаԥсадгьыл иацәыӡыз абри ачымазара бааԥс иахҟьаны? Убарҭ рҭынхацәа саарыкәыхшоуп. Са исгәалашәоит, телехәаԥшрала абас адырра ҟарҵеит абааԥс, ҳзықәшәаз арыцҳара жәбоит, шәгәы ишалҵ ззаара ҳдыруеит, аха шәааины аԥсраҿы шәмааин, агәыхь ишәоуз еилаҳкаауеит ҳәа абас ҳауаажәлар рахь адырра ҟарҵахьеит. Ари аилкаара бзиа, аха егьыс ҽа шьоукы иааҟәымҵӡакәан ачарақәа руеит, аԥсраҿы аиныхрақәа ҟарҵоит, аԥсхәрақәа руеит. Абриаҟара ацаан иқәдыргыло зықьҩыла ауаа ахьаауа, аӡәы дызлачаз егьигьы ӡык аахьырҽаны иагын иқәдыргылоит, аҵәцақәа аҩы иржәуа аӡәи-аӡәи еибаҟьашьуеит. Саб ажәак сеиҳәахьан ҳаибашьра ашьҭахь, убас сеиҳәеит, аиныхра аԥсуаа иртәӡам, ҳара иаҳтәым, ижьымдырны ҳауаажәлар агырцәа иҳаларгалаз акоуп, иҳәеит. Дара рхаҭақәа иаҳгәылацәаз, иҳабашьыз иқәшәцан, иҳәеит, рҵас ааныжьны ишәымоуп ҳәа абас исеиҳәан, аиаша шәасҳәап, иахьа абыржәраанӡагьы сазхәыцуа сыҟоуп. Аиныхра аԥсуаа иртәӡамызт, аԥсы дыкҿаҵаны иҩыжәра акрыфара ҳара ҳмилаҭ иртәӡамызт. Абри убас ҳҟалеит ҳарҭ аԥсуаа, ҳара ҳҵас бзиаӡақәа, ҳҵас қьырбычқәа ааныжьны, атәым ҵасқәа ҳрымҵасуа иныҟәаҳго аҟынӡа абас ҳҟалеит. Ҳҽеилаҳәароума, ишԥасҳәари, ҳхымҩаԥгашьоума, аԥсуара ианымаало аус аҟынӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Сыуаажәлар рахь схы нырханы ишәасҳәар исҭаху убри ауп. Аиҳабыра, аиҵбыра, ақәҵара иҟарҵаз абра снапы иакуп. Саргьы асабарда сҿаҵаны сныҟәоит, уажәы уи сҿаҵаны сыуаажәлар сызшәацәажәом аҟынтәи, абри шәҿажәҵала, шәахьыҟазаалакгьы, аԥсрақәа рахь даараӡа ҭынха бзиак иакәымзар, аныҟәара шәҽацәышәыхьча, абарҭ асабарҭақәа шәҿазааит, абаақәа, ачараурақәа ҳарҟәаҵроуп аамҭала, ажәытә абас ирҳәон, убри ачымазара бааԥс испанка ҳәа изышьҭыз анаҩсан, ауаа анынҵәа ашьҭахь ажәаны иаанхеит аԥсуаа рбызшәаҿы. Ааи, ирцәымӷыз ауаҩ изыҳәа, ааи, уҵәуарҭа, уажәлар ирмоуаат ҳәа. Иахьа иԥҵыз уаҵәы дыржуа, дырымҵәуа, абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳауит, абааԥсы, ҳауаажәлар, акы еиԥшымкәа аҳәара шәысҭоит, сҩызцәа абыргцәа рыхьӡала, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо, ҳаизхәыцны, пату еиқәҵаны, абри аҳәынҭқарра иҟарҵаз аус аҿаԥҟарақәа иҟоу аҳақьымцәа иҳарҳәо, абри ала ҳхы ныҟәаҳгап. Ҳаԥсадгьыл еиқәҳархап абаақәа, ҳа ҳаиԥш имаҷу амилаҭ, ари аҩыза ачымазара ҿкы бааԥс иҟоу, абри ҳақәнагар ауеит ҳаӷеимышхара ҳаԥсадгьыл ԥшӡаҟынтәи. Миллионла иҟоу ауаа урҭ ирыхьыргьы, иреиӷьых иаанхо рацәаҩуп, ҳара аӡә дыԥсыргьы, 12-ҩык ԥсыргьы абас иаҳзаҩызоуп. Абри азыҳәа агәаҽанызара дуӡӡа шәаҭәасшьоит, сыуаажәлар рахь схы нырханы, абзиарақәа шәԥеиԥшхааит, ҽаанбзиала шәнеилааит. Абзиара дуӡӡақәа рыла, абри ачымазара нахыс ачарақәа жәуа, аԥсрагьы уаҩҵас, ԥсуаҵасла имҩаԥаҳго абри аҩыза алшарақәа Анцәа иҳаҭәеишьа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҽаанԥшӡала, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иҳаҩсыз 2020-тәи ашықәс даара ирацәаны ахьаа ду ҳанныжьны ииасуеит ҳәа ҳгәы иаанагон, аха ари ахәрақәа иҳазнажьыз, ари аҿкы чымазара усҟан ицәырҵыз иаҳагьы иаапкны, абри ашықәс ҳазҭалаз иҳалалҽны еиҭах ицәырҵит. Убри инамаданы, ҳарҭ ауаажәларратә палата алахәылацәа ауаажәлар рахь ааԥхьара ҟаҳҵоит, шәҽаанышәкыл излауала, шәхы иаҳа шәеиҷаҳа, шәыуацәа, шәызлацәа, шәҭынхацәа шәреиҷаҳа. Абри асанитартә-епидемиологиатә ҟарақәа иҳарҳәо, убырҭ ҳацныҟәоуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Адунеи зегьы иамҽханакит ари ачымазара, адунеи аҿы иҟоу, иҟарҵо абарҭ зегьы аԥҟарақәа ҳаргьы ҳрықәныҟәар, ибзиахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳара ҳарзрызхәыцроуп аҳақьымцәа, уиаҟара ирацәаӡам Аԥсны, шәа ижәдыруеит. Убри аҵыхәалагьы ачымазара, иара аҿкы ахаҭа ачымазара, аҳақьымцәагьы маҷуп, адунеи аҿгьы маҷуп, ҳАԥсынгьы маҷуп. Убырҭ ҳрызхәыцып. Убырҭ анычмазаҩха, ҳара ҳзыхәшәтәу аӡәгьы дҟалаӡом. Ҳара ҳаиҳабацәа даара ирацәаны хьаас иҳамоу абри аҿкы чымазара иагеит ҵыԥх. Сынтәагьы Анцәа иаҳзааумган, аха ауашәырра иҵегьы иҳауеит, абыржә ицәырҵит абарҭ аныҳәарақәа, агьирақәа, аԥҟарақәа зегьы еилаганы ҳҿар маҷк рхы рхашҭны абас ианыҟала, арҭ ачымазара иаапкит, иаапкит, иаапкит сҳәоит, избан акәзар, иҿиеит ҽнак ала 170-ҩык, ари даараӡа иуашәшәыроуп. Ҳшәыҳәоит излауала, ҳаҽԥхьаҳкып, ҳахдырра иаҳагьы иҳараҳкып. Ҳара ҳмилаҭ зламаҷу ала азин ҳамаӡам, баша абри ачымазара хьаас иҳамкыр. Аибашьра ҳхаагеит. Аибашьраан ҳара иҳачҳаит, ажәларгьы ирычҳаит, амлакра ирычҳаит, ҳаҷкәынцәа рҭахара. Иаҳмычҳо иарбан? Иҳачҳап, сшәыҳәоит, шықәсык абри излауала иҭышәымтәаларатәы, иҟаҳҵаратәы абас аҳәара ҟаҳҵоит, ҳшәыҳәоит, ҽаанԥшӡала шәнеиааит, шәгәырӷьааит, шәыҩнаҭақәа рҿы ачымазара мнеиааит, агәырӷьара рацәаны иҟалааит, ҳаҿиааит, ҳанасыԥ, ҳажәлар иҵегьы ирацәаны ироуааит. Ҿыц иалагало аԥкрақәа иазгәарҭоит акрыфарҭақәеи аџьармыкьақәеи, иара убас азеиԥш ҵакы змоу аобиектқәеи рҿы асанитартә ԥҟарақәа рырӷәӷәара. Абарҭ аҭыԥқәа рҿы аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы аҿкы чымазара аларҵәара маиурц азы иалагало аԥкрақәа инарықәыршәаны аџьармыкьақәа аус рулароуп араионқәа рхадацәеи асанитартә-епидемиологиатә станциақәеи иаларгало аграфик инақәыршәаны. Убас Аҟәа ақалақь ахадара излашьақәнаргылаз ала, аџьармыкьа хадеи ахәҳаахәҭратә ҩны Сухумприбори аус рулоит мчыбжьык ахь ҩынтә инеивыга-ааивыганы. Аџьармыкьа хада аус аулоит аԥшьашеи асабшеи, Сухумприбор аҩашеи амҽышеи. Ииашаҵәҟьаны, иахьа аџьармыкьа аус ауӡомызт, аха убри аан дәқьанқәак аартын. Асабша мҽыша аус ууа, хәымш аус умуа, ани, ҩымш ауаа хәымш аус анырмулак, анааилак, жәларак еиманы ицоит, обычные дни, аурысшәала уҳәозар, в обычные дни шәааир, ирымбои ауаа шааҟоу? Иуҳәозар, мчыбжьык рахь ҩынтә иаркы или знык иаркы санитарный день шәа иҟаҵа. Егьырҭ обычные дниқәа иаартны иҟазар иамуеи? Аҳәынҭқарра ишырҳәоуп ҳа ҳашцо. Просто уажә ҳа иҳаракит, иаҳрыцқьоит, егьиуеит, аӡәгьы иааҳашьҭӡом, егьиӡом. Убри азоуп, маскагьы ҳхам, егьи. Аџьармыкьа аҩныҵҟа ахәаахәҭратә ҭыԥқәа ркызар, амҩа иаԥну адәқьанқәа шамахамзар зегьы аус руеит. Уаҟа аҭагылазаашьа еиԥшӡамызт, ҭыԥқәак рҿы аҵаҩцәа иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәозар, даҽаџьара урҭ аԥҟарақәа еилаган. Ҳара ҳаҭааит еснагь ауаа рацәа ахьыҟоу адәқьан «Кормилица». Араҟа аҭааҩцәа агәаран иқәгылан. Адәқьан аҿы иалагало асанитартә ԥҟаррақәа зегьы ирықәныҟәоит. Зныкала адәқьан ахь 10-ҩык иреиҳамкәа ауаа ҩнарҵаӡом. Аҵаҩцәа зегьы асабрадақәа рҿоуп, аҩналарҭаҿы иқәгылоуп антисептик. Асанитартә нормақәа ҳрықәныҟәоит, антисептик ҳазгылоуп, ашә уаныҩнало аҷкәын ҳазгылоуп, абра ааҩык, 10-ҩык рыҩныҵҟа инеиҳаны инаҳажьлаӡом, амаска змам иааиуа дыҩнаҳажьлаӡом, амаскада атовар ахәара алшара имаӡам. Адәаҟан иаҳзыԥшуп адистанциа рыбжьаҵаны, аӡәаӡәала иҩнаҳажьлоит, аӡә дандәылҵлак аӡә дыҩналоит. Напҭаԥақәа изцәыцәгьадоуп, хәыҷык аԥхьаӡара аан, арбгара аан, зегь рыла ирцәыцәгьоуп, егьыс антисептикқәа хәыҷқәа акассақәа рҟны ирзықәгылоуп, зегь антисептик ахьыршьуеит, аперчатка зымхамгьы даазар. Хәыҷык ицәгьоуп зегьы аҟаҵара, аха иахәҭоуп даараӡа. Уажәаԥхьагь хәыҷык иахәаԥштәын, ари зегьы ҳара иахьа жәраанӡагьы аус зуеижьҭеи ашьжьымҭан иаркны ахәылбыҽханӡа амаскақәа ҳҿоуп, амаскақәа ҳамҟаҳҵом, уи еиԥш иааиуагьы амаскақәа рымӷарҵәатәи еиԥш ҳрыҳәон, уи аԥхьагь ҳаҿын, уажәгьы ҳаҿуп, ирҳәо анҳәоуп, иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ҳақәныҟәоит. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра рҟынтәи адәқьанқәа рҿы асабрадақәа ныҟәызго шмаҷу. Ас еиԥш иҟаз апроблема ыҟан ауаажәларратә транспорт аҿгьы. Аха араҟа аҵыхәтәантәи амшқәа рзы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьхеит. Арныҟәцаҩцәа апассаџьырцәа асабрада рҿамкәа ишьҭырхӡом. Ахәаахәҭратә ҩны Сухумприбор иахьа аус ауӡомызт. Анаҩс иалагало аԥкрақәа иахьынӡарықәныҟәо аилкааразы ҳарҭааит акрыфарҭатә обиектқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аресторанқәа, акаҳуажәырҭақәа русура аанкылазароуп, аха убри аан акрыфарҭатә обиектқәа аус рур рылшоит афатә ҿаҵаны изго рзы мацара. Аресторан «Дем» аҟны акамера ахь ацәажәара мап ҳцәыркит, аха хаҭалатәи ҳаицәажәараан иазгәарҭеит аус шыруа афатә ҿаҵаны изго рзы. Насгьы аресторан аус ауеит асасааирҭаҿы иаанкылаз аԥсшьаҩцәа рзы. Акаҳуажәырҭақәа «Сохо», «Виноград» аркуп. Акрыфарҭа «Аӡыхь» аҿы излаҳарҳәаз ала, ажьырныҳәа 15-нӡа аус руан афатә ҿаҵаны изго рзы, уажәы уи аусура ааныркылеит. Акаҳуажәырҭа «Бисквит» аҿы акәзар, иара абраҟагьы аус руеит афатә ҿаҵаны изго рзы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ковид 19 зцәа иалоу ауааԥсыра ргәабзиара ашьақәыргыларазы рчымазара хызҽуа ахәшәқәа ианаамҭоу ирымазароуп. Аха иҟалалоит убас еиԥш аҳақьымцәа ачымазцәа ирзылырҩаауа ахәшәҭирҭақәа рҿы ианырмоуа. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәшәҭирҭақәа рҿы абри аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Раԥхьа ҳамҩахыҵит ахәшәҭирҭа «Лека» рахь. Араҟа акоронавирустә ҿкы иаҿагылоу ахәшәқәа рыхәҭак ыҟоуп, иҟоуп иара убас апрофилактиказы ауаа иаархәо авитаминқәа D, C. Аха аԥҭекаҿы иазгәарҭоит ковид 19 азы ахәшәқәа анрыгхогьы шыҟалало. Убас уажә ирымам, рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Еликвис. Иахьазы ҳаԥҭека «Лекарь» аҿы иҳамоуп апрофилактика азыҳәан авитаминқәа C, D, цинк захьӡу, иара убасгьы ковид 19 ачымазцәа рзыҳәан ахәшәқәа илырҩаауа ҳамоуп. Кроворазжижающий ҳәа захьӡу Тромбоасс, Кардиомагнил, иара убасгьы Фраксипарин арецепт ала. Мышкы иалагӡангьы ауааԥсыра рацәаҩуп ковид 19 чымазцәа рзыҳәан ахәшәқәа аазхәо. Зны-зынла иҟалоит ахәшәқәа анҳамам, аха ԥшьымш, хәымш рыла мчыбжьык иалагӡаны иҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаарҵоит. Анаҩс ҳара ҳамҩа хан ахәшәҭирҭа «Ликфарм» ашҟа. Арахь авирус азы ахәшәқәа архәарц иааиуа ауааԥсыра маҷҩым. Аԥҭека аусзуҩцәа ирҳәоит ахәшәқәа рыхәҭак шыҟоу, аха уажәы ашьа зырҵаӷо амедикаментқәа зегьы шрымам. Уажәазы иҳамоуп антибиотикқәа, противовирусныйқәа ахәшәқәа. Аҩныҵҟа иржәу афлаконқәа ирҭоу. Левофлоксацин внутривенно и аҩныҵҟа иржәу. Иара убас иҵегьы цефтриаксон, сульзанцеф, цефоперазон, противовирусныйқәа ҳамоуп, арбидол, осельтамивир, кроворазжижающий маҷуп иҳамоу, Еликвис ҳамаӡам, лассы-ласс иазҵаауеит. Егьыс иҳамоуп Курантил, дипиридамол, Кардиомагнил. Ахәшәқәа анынҵәалак, мчыбжьык иалагӡаны иаҳзааргоит. Тромбоас, Ксарелто, Ингавирин, Осельтамивир, Арбидол уҳәа ахәшәқәа рымоуп ахәшәҭирҭа Сириус аҿы, аха Фраксипарини Еликвиси уажәы ирымаӡам. Аҟәатәи актәи аԥҭека хадаҿы акәзар, афармацевт Лиана Џьоџьуа иазгәалҭеит, ауааԥсыра лассы-лассы изыдҵаало ишреиуоу авитамин С, Арбидол, Кагацел, Ингавирин уҳәа ахәшәқәа. Илҳәеит иара убас уажәы авирус иаҿагылоу ахәшәқәа реиҳарак шрымоу. Абасала, аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәшәҭирҭақәа ковид-19 иаҿагылоу амедикаментқәа зегь рыла еиқәшәамзаргьы, рыхәҭак џьарак иҟамзаргьы, даҽа џьара иуԥылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну аамҭазы аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит ачымазара ҿкы иахҟьаны. Акоронавирустә инфекциа зцәа иалоу ахьырхәышәтәуа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа ахада аусзуҩцәа ауадаҩрақәа маҷымкәа ирхыргоит. Убри атәы далацәажәоит ацхыраара ласы амашьына аныҟәцаҩ, Леон иорден занашьоу Иури Дбар. Абра хәышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, абри скорый сақәтәеижьҭеи. Иахьатәи аамҭа сшәыкәыхшоуп, ҳауаажәлар, даара ашәарҭа ҳҭагылоуп. Џьоукы ихаҳҵаӡом, џьоукы ихаҳҵоит. Ачараҿы ҳаибабом, аԥсрақәа, аԥсхәрақәа, ажәлар еидкыланы аӡәаӡәа иҳаидтәалоуп. Нас ара абольницаҿы иааҳгоит, инаҳгоит. Ара иҟоу абжьы, рыбжьқәа саҳалак, схәажьык агаӡа игылоит, аиаша уҳәар еиӷьуп. Сара сгәы иалоу, ҳаиҳабцәа, иахьа акраҳазҳараны иҟоу анышә аҭара ҳаҿуп. Ара инаҳгылогьы ҳаӡӷабцәа даара џьабаа рбоит. Абзиа ҳақәшәан Анцәа иҟаиҵааит. Ҳхәы пату ақәҳамҵар, ҳхәы пату ақәҳамҵар. Сара избола, саргьы сыхәыҷӡамышьҭахь 60 шықәса схыҵуеит, исымаз зегьы анышә иасҭахьеит. Аԥсҭазаара сара исҭаху ҳахәыҷқәа ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш, абри ԥшӡахароуп исҭаху. Ҽаанбзиала шәнеиааит, абзиа шәыман Анцәа шәҟаиҵааит. Ишдыру еиԥш, аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба идҵа аҟаҵарала ажьырныҳәа мза 15-16 ҳтәылаҿы аԥсшьара мшқәаны ирылаҳәоуп. Абри аҩыза ақәҵара рыдыркылеит аиҳабыра инеиԥынкылан ҩымш аҵараиурҭақәеи егьырҭ еиуеиԥшым аиҿкаарақәеи, иара убас аусбарҭақәа рҿы адезинфекциатә усқәа рымҩаԥгаразы. Ашықәс ҿыц ҳаҭалазар, жәамш рыҩныҵҟа Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа иахысит 285 нызқьҩы. Арҭ амшқәа рзы аҳазылхратә маҵзура аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус руан. Дара убас аҳәаа иахысит 58 нызқь машьына ласы, 2367 автобуси 3439 аидара мҩангагатә машьынақәеи. Зегь реиҳа аҳәааҿы ауаа рацәан ианар мза 3 инаркны 7-нӡа. Краснодартәи атәылаҿы ацәшәачатәи аҳазылхратә маҵзура излазгәанаҭо ала, ашықәс ҿыц аахижьҭеи аҳәааҿы аҭыԥ змаз аилагарақәа инарықәыршәаны ихацыркуп 16 ус, урҭ реиҳарак арыжәтә џьбареи ацитрус шәырқәеи изакәанымкәа аҳәаа рахыгара иадҳәалоуп. Атәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа еилкаарыла иазнеиуеит ҳазҭалаз ашықәс азы иҟалаз абылрақәа рахьтә ауааԥсыра ирымоу азҿлымҳара. Аха аусбарҭа анапхгара азыразы ари атемала аполитикатә дискуссиақәа аиқәырхаҩцәа ралагалара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа ахықәкылатәи ахыдҵақәа нанагӡоит, еиқәнархоит атәыла ауааԥсыра еилых ҟамҵакәа, ҳаҭырла ирзыҟоуп зегьы, иарбан политика дунеихәаԥшразаалакгьы изҵазкуа. Ҳара даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит гәык-ԥсыкала ацхыраара ҳазҭарц зҭаху зегьы. Аха иахәҭам ҳәа иҳаԥхьаӡоит ҳусбарҭеи Аԥсны аиҳабыреи реиҿаргылара ҳәа азгәаҭоуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Аҟәа ақалақь Ақырҭаа имҩаду аҿы иҟоу аҩнеихагылақәа руак анхацәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь ацхыраара иаҳәеит. Иҟалаз уи ауп, метрак ибжаки аҿынӡа ӡыла иҭәыз аҩны аҵаҟа ала ыҵахеит. Уи инеиԥынкыланы хәаха хымш иҟоуан иахьыҵаз, аиқәырхаҩцәа ала шахала иҿаҳәаны иҵыргеит. Молодец. Он сухой, да, где? Да какая разница, какой? Сейчас. Бедненький. Спасибо. Кормить же надо, дурачок. Слава богу, несчастная. Слушай, живой, а? Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорат иаднакылаз аӡбамҭала аԥышәаратә сессиа ажьырныҳәа мза 25 рзы иалагоит. Абри атәы аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит ауниверситет анапхгара аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы. Абри азы адырра ҟанаҵоит ауниверситет апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, асабша аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, амҽыша амш еилгоит, уахынла 2 градуск иҵаауеит, ҽынла 2-7 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.